yo utilicé fue una lata de atún, miren, una lata de atún con alcohol. Bien, ya lo están viendo, es el algodón puro, el algodón puro, van a ver como esa es la nochera, ya van a ver lo que sería van a necesitar fuego, ¿verdad? Y a ver dónde están por allí, quién más está por allá, quién estamos, a ver, ¿cuántos somos? Yo creo que somos como unos 10, ¿verdad? Miren qué va a pasar cuando yo utilizo el algodón y un combustible, llámese alcohol, gasolina, cualquier cosa que tenga alcohol nos puede servir. En el momento de que yo le pongo ya fuego, el hecho de tener el fondo junto con esto lleno de algodón nos permite tener esa llama constante. Y de aquí para adelante ya lo que queda es tener una madera seca. En este momento hoy tenemos la fortuna de tener unos chamizos de limón y de mandarina, y esto es una madera de verdad muy fina y muy resistente. Listo, la idea es que ustedes conozcan de todas estas técnicas para que de pronto el día de mañana, si tienen que hacer una fogata, pues la puedan hacer. Bien. ¿Quién de ustedes me puede decir dónde queda el norte? ¿Hacia dónde queda el norte? Unos dicen que por allá. ¿Quién da más? Por acá dicen que para allá. Por donde sale el sol, ¿no? ¿Por dónde sale el sol, dice? ¿Por allá? ¿Quién dice más? ¿Quién dice? ¿Qué dicen por acá? ¿Por dónde es el norte? Sí, porque toca ¿Dónde? mano derecha. Allá. Dicen por allá. ¿Por dónde? ¿Por dónde? El frente, ¿Por allá? ¿Por allá? a ver qué hay así al frente de uno. Bueno, donde se listo. Eso es importante. Alguien mencionó que por donde sale el sol. Por donde sale el sol no es el norte. ¿Es el qué? Contrario, tampoco. Tampoco. ¿Cuál es? El sur, ¿Cómo? el sur. Por donde sale el sol, atención. ¿Quién me puede decir por dónde salió el sol hoy? por el oriente. Correcto, por el oriente. El sol siempre va a salir por el oriente. Y ustedes, que ustedes están aquí, ¿dónde salió hoy? ¿Quién vio por allá, por allá, por allá, por allá o por allá? No, yo no me decidí. Ni idea. Nadie. Bajo la montaña. ¿Quién? Yo me tomé la foto en el parque, se me sale y tal, para allá. Bueno, Estamos a las 10:30 la foto. atención, miren, el oriente acá está allá. Es decir, siempre que ustedes vean el sol saliendo, ese por donde sale el sol es el oriente. Ustedes ponen su mano derecha y al frente van a tener el norte. O sea, para nosotros el norte es esa montaña que ustedes ven allá. ¿Sí la están viendo? ¿Ven la silueta? ¿Sí? Bueno, ¿quiénes no son de acá de Arboledas? ¿De dónde vienen ustedes? Cúcuta. Salazar, ¿verdad? Ajá, Salazar. Bien, bueno. Esa montaña que ustedes están viendo al fondo es la Múcura. Y la Múcura tiene muchos misterios, muchas historias. Yo les voy a contar una de esas historias y quiero que ustedes también pues sepan de los sitios que tenemos alrededor acá en Arboledas. Voy a ponerle un poquito. Don Rolfo, ¿me puede colaborar de pronto colocándole ya la leña? Sí, le agradezco. Para mí, la Múcura es una montaña pero muy respetada. Ustedes están viendo, imagínense, esa es la cabeza de una montaña, de una persona. Y esto es un brazo. Esta montaña Múcura empieza aquí, ¿sí? Nosotros estamos
acá en esta parte, y de aquí pasa hasta Salazar de las Palmas. Por este lado llega Villa Sucre, incluso esta montaña llega a chocar allá con Durania, y eso es una montaña de verdad extremadamente grande, y es una de las pocas montañas que se conservan vírgenes. Muchas personas atrevidas han ido a explorarla. ¿Y qué pasa? Que muchas de esas también se han perdido. Tienen arboledas, pueden terminar saliendo para Urania, pueden terminar saliendo para Salazar. Y lo que sí es importante es que nosotros tenemos que siempre evitar llegar a esas zonas que han sido inexploradas, porque justamente pues allí se conservan especies, animales exóticos y silvestres, y la idea es que ellos se mantengan ahí, en ese pequeñito espacio que aún les queda, porque ya vemos que acá se conserva, pero detrás de esa montaña ya tenemos bastante deforestación. En la época del COVID, a nosotros aquí nos llegó un grupo de Minca. ¿Quién sabe dónde queda Minca? ¿Minca? ¿Les suena Minca? ¿Indígena? Por ahí va la cosa, sí. Minca es un corregimiento de Santa Marta. Eso está ubicado a 45 minutos de Santa Marta, y de allá llegaron unos empresarios de turismo que quedaron acá y les estaba comentando la misma historia que ustedes, de que esa montaña tiene su respeto y sus historias. Les dije, por favor, eviten explorarla. ¿Y qué creen ustedes que hicieron los que se fueron? Bueno, yo les acompañé, fuimos a las cascadas, ellos disfrutaron de las cascadas. Cuando volvieron todos, hey, ¿y ustedes dónde estaban? No, nosotros estábamos en la Múcura. Yo, ¿cómo? Y sí, estábamos en la Múcura allá. ¿Y qué pasó? ¿Qué vieron? No, miren, nos enseñaron fotos, son como pequeñas lagunas, agua, mucha vegetación. Y por fortuna yo les dije, ustedes ya llegaron acá, y pues eso ya me dio como tranquilidad. Uno de esos, de los que se fueron para allá, tomó la decisión de quedarse aquí en Arboledas. Y también querían pues empezar con rafting, incluso hicieron parapente y otras actividades de turismo, y tal vez la montaña sintió unas energías que no eran apropiadas, y de un momento a otro una avalancha bajó. Cayó la avalancha en este sector, rompe la capilla de Siravita y entra y cubre la casa, y nosotros alcanzamos a oír. ¿Don Rodolfo estaba presente ese día? No. No, yo No. ya, pero sí. No había llegado. No, todavía no había tenido la oportunidad. Bueno, les presento, don Rodolfo es un excelente amigo mío. Nosotros llegamos acá en plena pandemia, justo después de eso, él vio pues el proceso también de lo que veníamos haciendo, y esta fue tan grande la avalancha que nosotros sacamos 33 volquetadas de tierra solo de la capilla. Imagínense ustedes, solamente fueron 33 volquetadas de escombros completas que tuvimos que sacar para poder recuperar la capilla y tenerla como la tenemos el día de hoy. Pero bueno, ¿qué pasa con la Múcura? La Múcura es esa montaña que recibe el nombre, se supone, se dice que en nombre de una bruja, que es una persona, un personaje que la custodia, que cuida, que evita que las personas como nosotros nos vayamos por allá de curiosos, y dicen que las personas que se han subido hasta alguna parte de allá sienten que les lanzan piedras, que les cortan también las líneas, ¿sí? Que los hacen perder a propósito. Entonces, cuando las personas llegan hasta ese punto, ellas están alterando todas esas especies, y de alguna forma están creando pues un daño. Entonces es por eso que yo hago énfasis en de que tenemos que proteger y disfrutarlo, pero sanamente, ¿no? ¿Qué también dicen de la Múcura? Que eso fue un volcán, y que ese volcán en algún momento erupcionó, y que de esa erupción algunas grietas han quedado bastante profundas, y que es probable que vayan caminando y ¡pum!, caigan o se les trague la tierra.
Entonces hay que ser muy prudentes en el caso, digamos, de subir. Siempre hay que ir con equipos y con personas que los puedan guiar y que les puedan dar a ustedes un buen acompañamiento. ¿Listo? Ahora, la múcura como tal fue una anciana que efectivamente vivió, bajó al pueblo con un ternero, ofreciendo ese ternero, fue puerta a puerta. Bueno, tengo ese ternero, el padre se la pilló y dijo, uy, nos llegó la bruja al pueblo. Vamos a decirle a todo el mundo por el cacho, empezó que no le compren el ternero, que porque eso era una maldad que traía. Y fue tanta la bulla que el padre Francisco Landazal en su momento hizo que la misma múcura se fue hasta allá y lo maldijo. Le dijo que una montaña, que la montaña iba a bajar, iba a tapar totalmente al Arboleda. Y ella se fue, no logró vender el ganado y así, con esa historia que les comento, quedó el padre también como con esa inquietud de que iba a pasar algo. Él hizo un rezo, incluso acá en el pueblo, en algún momento se elaboró un manifiesto donde se hacía una bendición y se evitaba pues de que efectivamente fuera a ser tapado por una avalancha. Arboledas, como ustedes lo ven allá, el norte nuestro es allá la Múcura. Y hacia el sur, miren ustedes allá atrás, alcanzan a ver una luz allá, ¿sí? Esa montaña, eso ya es Cujutilla. Y de Cujutilla pueden ustedes subir y llegar a Pamplona y Bucaramanga y el centro del país lo van a encontrar hacia esa dirección. Bogotá, Medellín y todo eso lo van a encontrar hacia esa área. ¿Bien? ¿Qué pasa también? Algo muy interesante. Desde allá, bueno, realmente ustedes llegan es al alto y el alto es allá, en ese sector. Desde el alto, ¿ustedes vieron la Virgen del Carmen? ¿Sí? En las noches, si subimos ahora, podemos ver el efecto del faro del Catatumbo. ¿Quién sabe qué es eso? Sí, se alcanzan a ver. Arboledas fue una comunidad de indígenas. Los caciques llegaban hasta el pueblo y subían hasta allá en sus rituales y dicen que el cacique Cimera, que es uno de los caciques que habitó acá, llegó hasta el punto donde está la Virgen, vio que él veía las luces, los relámpagos, pero él no escuchaba los rayos. Fue para él tan curioso y tan importante ese fenómeno inexplicable que decidió venirse por todos los pueblos, las comunidades que habían en este sector, diciéndoles que guardaran el tesoro porque algo malo vendría de esa parte. ¿Ustedes qué creen que podría ser lo malo que venía de allá? ¿Cómo? Pocos años después llegaron los españoles por ese lado. El lago de Maracaibo es un lago que está en Venezuela y la parte de la Guajira, y es el lago que crea ese efecto de los rayos, se alcanza a observar desde acá. ¿Sí? Nosotros estamos acá a 1115 metros sobre el nivel del mar y allá arriba estamos a unos 1400, 1500 aproximadamente, pero esa altura nos permite observar de una vez ese efecto que les estamos comentando. Un faro. ¿Qué es la función del faro? Orientarnos, ¿verdad? Mostrar las luces para los que vienen en barco, vean y digan, ah, allá está, ese es tierra firme y allá es donde tenemos que ir. Entonces, ellos se vinieron por todas las comunidades que viven acá y cuentan que ellos, los chamanes, se reunían alrededor de la piedra. Allá está la piedra gorda. No sé si ustedes fueron a la piedra gorda. ¿Conocen la piedra gorda? ¿No? Es una piedra que está ahí en todo el parque. Se van derecho, suben y van a encontrar un sendero muy bonito y ahí van a encontrar la piedra gorda. En esa piedra gorda, que es una piedra gigante, puesta como, llamémoslo así, a escala pequeña de Guatapé, ellos hicieron un ritual en el que dieron unas vueltas alrededor de la piedra, dicen que la piedra se abrió
y salió un rayo hacia el cielo. Y mientras eso sucedía, ellos dejaban sus pertenencias de oro y cosas de valor en ese territorio. Después volvían y cerraban, y así fueron uno y otro sitio. Y se dice que aquí en San Miguel, mientras ellos estaban haciendo eso, llegaron los españoles, atacaron a los indígenas y no se logró cerrar esa piedra. Ustedes van a encontrar una piedra con una apariencia como una especie de cueva, como abierta, y se dice que por allá empezaron ya a poco llegar hasta acá y fueron asesinando a todos los indígenas que vivían acá. ¿Quién ha escuchado Zulia? Zulia, ¿qué es el Zulia? ¿El Zulia? Es el nombre que le quedó por una indígena, una reina, algo así. Correcto. Sidra era como tal el papá, ¿bien? Y la princesa era Zulia. Ella, pues también una persona muy importante en esa comunidad, fueron también luchando, evitando ser sometidos por los españoles, pero tristemente ellos estaban fuertemente armados y las mujeres, algunas sobrevivieron, sí, pero los hombres sí todos fueron degollados y asesinados. En Arboledas poca población indígena hay, no se ve como en otros lados, sí, que sí es muy frecuente ver población indígena. Para nosotros ya somos más mezclas entre españoles, incluso después llegaron comunidades de Italia, son familias italianas, pailaches, y fueron ellos los que fueron realmente, después de ver que las comunidades estaban aquí, que crearon el pueblito. La iglesia, ¿ustedes vieron la iglesia? La infraestructura, la arquitectura, las casas. De las primeras calles que nosotros tenemos en Arboleda es la calle del Callejón. El Callejón conecta, ¿ustedes fueron al Callejón? ¿Sí? Miren que les estoy contando los sitios que tienen que visitar. El Callejón, la Piedra Gorda. ¿Bien? En el Callejón ellos empezaron piedra por piedra, a hacer un camino real que llegara del río al pueblo, y poco a poco fueron haciendo las casas, y apenas llegan entonces al Callejón, que fueron las primeras casas que se elaboraron, van a encontrar unos patios gigantes, y allí hacían también baldosas con el barro que iban sacando, iban fundiendo, iban sacando sus losas, y esas losas las fueron ubicando en todas las casas, y así se fue poblando como tal lo que ya vemos de Arboleda hoy por hoy. En el año 1900, en el 1950, ocurrió un terremoto acá en Arboledas, y ese terremoto ¿qué hizo? Que este fue el epicentro, todo lo que había se cayó, se destruyó, y una de las torres de la iglesia se derrumbó totalmente, la otra se quedó en pie. La única que quedó en pie marcó la hora, quedó con el reloj detenido, y pues cuando ustedes van al pueblo quiero que les invito a que vean ese y que vean qué hora es, a qué hora sucedió. ¿Listo? Para que ustedes cuando van al pueblo observen. La torre nueva que se construyó, también se donó un reloj por parte de las familias italianas que nos huyeron, y cuentan que en ese proceso de huida todo lo que habían recogido fue llevado y fue extraído, y pasaron por todas estas tierras hasta llegar nuevamente al lago de Maracaibo y embarcarse ya con dirección a Europa. ¿Bien? Les voy a contar otra historia de otro sitio muy bonito, es la Feliciana. ¿Quién ha ido a la Feliciana? ¿Feliciana? ¿Conocen la Feliciana? Sí. La Feliciana es un pozo muy hermoso. Arboledas, ustedes van a encontrar río Arboledas. El río Arboledas nace de la parte alta de allá, donde está la Laguna Brava. En las lagunas se recoge todo el agua que antes por la
la brisa, el aire, las plantas, los frailejones, y poco a poco se va descubriendo y va llegando un agua muy transparente, muy bonito, y hay un puente, y en ese puente ustedes pues, van a encontrar ese pozo de la Feliciana. Si de pronto ustedes van a ir en carro, el puente, pasan en un puente metálico y ustedes van a encontrar un planchón, y ahí esa es la Feliciana. La Feliciana era una indígena, que ella iba a lavar su ropa a ese punto. Y poco a poco, pues fue muy curioso de que ellos mientras estaban lavando la ropa, ella lavando la ropa, empezó de un momento a otro a llegar la Feliciana con pescado. Y la familia se preguntó, bueno, pero ¿qué está pasando con la Feliciana? Si yo la estoy mandando a lavar y ella está llegando con pescado. Entonces dijeron, no, yo creo que es que nos están enamorando a la Feliciana. Vamos a ver qué pasa con la Feliciana. Entonces, le hicieron la cacería a la Feliciana, efectivamente ella llegó allá, estaba lavando, y cuentan que poco a poco, mientras ella iba lavando, los papás que estaban en ese puente vieron que por el río abajo bajó una serpiente gigante. Y ellos vieron que esa serpiente gigante se fue convirtiendo en un pequeño ser, como un duende, un pequeño niño, y ese niño empezó a hacerle conversación a la Feliciana. Cuando ellos vieron que el niño se estaba acercando a la Feliciana, ellos le gritaron, ¡Feliciana! Y al gritar ellos Feliciana, ese niño se convirtió una vez más en serpiente, tomó a la Feliciana y se la llevó. Ahí justamente ustedes van a ver una roca, un portal muy grande, y ahí se alcanza a ver como por donde está donde quedó la Feliciana. Nunca más volvieron a ver a la Feliciana. Los papás de ahí en adelante siguen buscando, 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 y dicen que ese portal está conectado con unas cuevas, y que esas cuevas en Semana Santa, o ese portal se puede abrir, y que posiblemente aún viva allí la Feliciana. Cuentan otras personas que han estado también ahí buscando a la Feliciana, que una vez una familia fueron y se abrió el portal, entraron, y que vieron un comedor, y todo lo que estaba era de oro, tenedores, cuchillos, vasos, todo era de oro. ¿Qué se dice? Que esa relación entre la Feliciana, la piedra gorda y todos estos puntos sagrados en Semana Santa se manifiestan. Que hay personas que han encontrado, que han visto colores, cosas sobrenaturales, y que muy probablemente uno de esos niños que se abrió y que observó aún también está allá dentro con la Feliciana. Cuando ustedes vayan al pozo de la Feliciana, si quieren ir, lo pueden disfrutar. Por favor, tengan mucho cuidado porque es un río, y el río pues obviamente tiene mucha fuerza, y ese río puede arrastrarlos, y posiblemente, no saben nada, se los puedan llevar. Pero es un pozo muy bonito, vale la pena conocerlo. Bien, les voy a contar otra historia porque todavía tenemos un poquito de fuego, ¿listo? Allá en la parte, no, aquí no te cambiar por eso, pero miren esa otra montaña, ¿la ven? Allá en esa parte, en la cima, hay 3 cruces. Se llaman el Cerro de las 3 Cruces. Un poco más a la izquierda había un señor, don Rafael Chicha. ¿Por qué creen ustedes que le dicen Rafael Chicha? Le gusta beber mucho. Un día de esos llegó don Rafa con la maletica al hombro del mercado, allá. Y dice don Rafa, con don Rodolfo fuimos una vez. Llegó un punto, imagínenselo así. Llegan allá y hay una montaña, y hay otra montaña, y por eso había un pequeño riachuelo. Él iba llegando acá. Cuando llegó a ese punto donde les estoy comentando el riachuelo,
cuenta don Rafa que él alcanzó a ver una señora, una bruja con los pelos así, y es que llegó y lo miró y era candela, los ojos eran candela. Don Rafael Chicha, como pudo todo eso que tenía, salió corriendo para su casa y cayó desmayado en la casa. Al otro día se encontró todo el cuerpo rayado, pero no lo mató. Antes, allá había otra casita de un señor que nos contó que él tenía la capacidad y la sabiduría de tumbar brujas. Y él nos comentó que allá había una bruja, que él había bajado brujas de esa parte. Y él nos contaba que hacía sucesos que lanzaba por allá la bruja y caía, y también llegaban luego a expropiar, a mirar quién era el que lo había, quién les había dañado el viaje. Entonces, don Rafa efectivamente vivió eso, y el señor nos contó que de allá también, justo donde don Rafa estaba, él había tumbado a esa bruja. Hoy en día ya esas cosas pues no han pasado, no se ven, pero son cosas de mucho respeto. Después de eso se construyeron pues también las tres cruces, y pues ese es un sitio también muy bonito que conecta Arboleda con la parte de la cascada de Chicago. Eso ya es Chicago abajo, y después se encuentran Chicago alto. Chicago abajo también tiene cascadas, pero las cascadas de Chicago alto son incluso más grandes. Ustedes ya fueron a una cascada, ¿verdad? ¿Se imaginan ustedes que esa cascada que ustedes fueron hace parte también de las otras cascadas? Las montañas que ustedes observan cuando suban a la izquierda son dos montañas muy grandes, las llaman las Barcinas. En la parte de arriba de las Barcinas siempre suele haber agua, como en el suelo, en la vegetación, en toda esa humedad que queda. Es fácil uno caminar, y al pisar, ¿sí? Vamos encontrando agua, vegetación, mucha vegetación. De esa parte nace el agua también que viene para esta zona, para las cascadas, para todo, y es muy bonito porque nosotros para esa parte de allá es todo eso que ustedes están viendo, es el complejo de Santurbán. Si tienen suerte, cuando estén en Salazar de las Palmas subiendo a la laguna, ustedes desde la laguna ven, si han visto esa subida que hay, que suben, después hay una curva, ¿sí? Y llegan ya a la laguna. Bueno, justo ahí en esa parte, si ustedes ven, van a encontrar así. Si están en Santiago, de Santiago para acá, en la entrada de Santiago, ustedes apenas están entrando en la Puerta de Oro, al fondo directo de Santiago así, van a alcanzar a ver esa misma formación. Eso está en la parte de allá. Eso es la Laguna Brava. La Laguna Brava, pues yo he tenido la oportunidad de ir, es inmenso. Son como 4 hectáreas, más o menos. Imagínense ustedes que yo estaba acá, en ese punto, y vi como por allá alcanzan a ver más o menos donde están los árboles, se ve relativamente cerca. Sí, de aquí a allá. Pero para poder llegar hasta allá tenía que caminar, y tardamos 2 horas. De aquí, dar la vuelta hasta llegar allá, que era un sitio donde íbamos a acampar. Hay tanta agua que no se sabe realmente cuál es la profundidad, pero lo que se cree es que muy seguramente el agua llega incluso a niveles subterráneos, que incluso podría ser hasta esos 1000 metros o incluso más abajo. Es demasiada o sea, el reservorio de agua, y es tan increíble Dios que nos ha dejado esa reserva arriba, y siempre está, nadie la está llenando si no es natural, y es algo que nosotros debemos conservar. Para ir a las lagunas, pues es una excursión quiere decir que debemos estar al menos una semana,
ir muy bien equipados, bien preparados, porque el recorrido es bastante largo. No sé si alguien de los que está aquí presentes ha ido a la Laguna Brava. ¿No? No, todavía no, Danilo, todavía no. Todavía no, bueno, listo. Ojalá que algún día tengamos la oportunidad de nosotros de sacar una excursión para ir por allá. Sí. ¿Listo? Entonces, para resumir, ¿qué es lo que les estoy enseñando hoy? En este puente, en este espacio, en esta fogata, que ustedes se aprendan a ubicar el oriente, por donde sale el sol, y quiero que ustedes vean la luna. La luna incluso sigue el mismo trayecto que tiene el mismo el sol. O sea, por allá empieza así y ella se va a terminar ocultando por allá. ¿Listo? Entonces muchas veces también nosotros nos podemos ubicar, si no es con el sol, con la luna. Y en las noches, bueno, hoy ya se nos encapotó, pero acá podemos observar muchas estrellas. Ayer vimos, ustedes no sé si ayer observaron el cielo, ¿sí? Ayer se veía clarito Gemini, Gemini, ¿quién sabe quién es Gemini? ¿No? ¿Nadie sabe quién es Gemini? ¿Es un lucero? No, Gemini es una constelación y ya les voy a contar la historia de Gemini. Hoy no la estamos viendo ahora mismo, o sea, sí está, pero está sin tapar. Cuando ustedes ven, ¿se han escuchado que los tres reyes magos? Ajá. ¿Sí? ¿Qué son los tres reyes magos? Son tres estrellas Melchor, Gaspar y Baltasar. que lo llaman el cinturón de Orión. Orión es, según la mitología griega, según pues, esas leyendas, ese guerrero, un guerrero que tiene una espada y que se lo pueden imaginar que él tiene un cinturón y después empiezan a ver otras luces que es como una casa y otras que empiezan a ver que es como la espada de Orión. Cuando uno se ubica por ahí, también van a ver otras estrellas muy visibles, una más que otra, que se forman estrellas visibles y otra pequeña. Esa grande se llama Polus y la pequeña es Castor. ¿Quién era Polus? ¿Quién era Castor? Polus fue el hijo de Zeus, que Zeus era y el hijo de Zeus con una mortal. Zeus era inmortal, por lo tanto Polus es inmortal. Castor es el otro hijo, pero de la misma madre de Polus, pero con un mortal. Y Castor era mortal. Ellos dos hermanos, uno hijo de Zeus y el otro de un mortal, uno inmortal y el otro inmortal, se criaron y crecieron siempre peleando y fueron guerreros. Y en una de esas batallas, Castor murió. Fue tanta la tristeza que tuvo Polus, demasiada la depresión y la tristeza que él quería también morir, pero para él era imposible morir. Él le pidió a Zeus que por favor le permitiera ser mortal, que él quería seguir siendo esa persona que compartía con su hermano. Y Zeus lo consideró, pero él le dijo no, no puede ser, tú eres inmortal y no puedes ser mortal. Pero lo que sí puedo hacer es que tengas un día en el reino, ¿sí? En el Olimpo, en el cielo, y otro día que tengas en el Hades, o sea, en el infierno. ¿Para qué? Para que un día estés con Zeus y otro día estuvieras con tu hermano en el reino de Hades. Entonces, él llegó y le dijo, y para que ustedes siempre recuerden que son hermanos y que son gemelos, les ubicó en el espacio esa constelación. Esa constelación se puede ver claramente y ustedes que lo van a ver. Muchas veces se encuentra también el planeta Marte, que pasa muy cerca de él. ¿Listo? Entonces, para que ustedes otro día, cuando vean Cinturón de Orión, de pronto buscan una aplicación y digan, ah, mira, ya está Castor, ah, mira, ya está Polus,
empiezan la historia. Géminis quiere decir gemelos. Dos personas es muy curioso porque las estrellas son la que más brilla, que es Polo, esa es la cabeza, llamémoslo así, y después ellos vienen a poner como una estrella acá, y se repite, brazo, brazo, piernas, piernas, o sea, son gemelos, son dos, tal cual así como se pinta uno, al otro lado se alcanza a ver el otro. ¿Sí? Esa es la historia de Polo, esa es la historia de Castor, y bueno, ¿qué tal les pareció la historia? Chévere. ¿La conocía? Sí, interesante, dicen por aquí. Listo. ¿Quién tiene el cacao? Allá. Ah, sí. Vamos a ver si. Hay que esperar a que baje un poquito porque hay mucho fuego y no es conveniente, se arrebata. El cacao se hace siempre, se tuesta, se hace un proceso y esperar que se caliente el sartico, que se tueste. Mientras tanto, quiero que alguien, ¿quién nos quiere contar una historia que haya vivido alguien por aquí? Historia. ¿Ah? Una historia de terror. Una historia de terror, también viste que sabe. Una historia. Allá la curva del diablo que nunca me asustaron. ¿Ah? ¿Cómo? Bueno, Te dijo una historia de terror. una historia. ¿Quién nos cuenta una historia? ¿Qué historia va a contar? Bueno, les voy a enseñar también cómo es que funciona todo eso, porque todas esas historias de el cacao es bueno que ustedes, sobre todo los niños, sepan. Miren, esto que ustedes están viendo aquí es la materia prima. Para llegar a eso, la mazorca del cacao es bastante amarga, el cacao no es dulce. Ustedes cuando prueban el chocolate, esto es una pequeña cantidad de cacao. Alguna vez es el 35, en el mejor de los casos. Puede ser un 50%. ¿Y qué le creen ustedes que es el resto? Desafortunadamente, lo que nosotros estamos acostumbrados es a comer solamente azúcar. El cacao es amargo. El cacao no es dulce. Para nosotros poder hacerlo un poquito más agradable a nuestro paladar, nosotros utilizamos panela, porque el azúcar realmente es mucho más nocivo. ¿Listo? Nosotros aquí los invitamos a ustedes a que compren panela pulverizada, que se venden en las bodegas, o panela en bloque, y que evitemos totalmente el consumo del azúcar. El azúcar como tal es un